riomhchearta agus Beannachtaí Seachtain na Gaeilge, oraibh ó Gaeltachta ní lein uair. Is mise don le dúil Taoiseach na Gaeltachta. Rugach agus tógach me héin an so in Ontario. A tógan suas ar teanga rísim héil héis 100 bliain ina toslim winter an so haar lár. Tar miog chud don Gaeltach sit a haar lár in Canada I Gaeilge na Ontario. Tan Gaeilge mar designated heritage language an so in Ontario. Agus jólam héin ollscoilí. Masam go Spáinn sin nach bhfuil sé riamh ro dhéanach nó ro dhheachar chun an ghéan na chur chun cín I de héil, múr nó beag. Tágan daltaí dún as gach cairn don Ileáin uair. Thorn na Gaeilge, daoine le Gaeilge agus daoine a fólam na Gaeilge. Ach bíonn cangal adarthe agus adaring chomá, as grád ar teanga, dar cultúr agus dar nuachas. Tá sé rítheachtach dún go bhfuil an Gaeilge gibse le labhairt, mar tá sé mar teanga damhanda I, agus tá daoine timpeall an dain a tógan linmh suas tríos an Gaeilge, mise héin agus má chalín bleana dan so libse. Go raibh seachtain na Gaeilge bhrá a gibh, beatha teanga I a labhairt, agus bíonn grá sí rí sa ghéireann ag daoine timpeall an dain. Is linne I, is libse I. Ná cinnig de teanga fé de Chris. Cad a gheapar a bhláinid? Slán.